Seisan Tallinna raekoja raesaalis, kus sajandite kestel on raehärrad pidanud ka õigust mõistma. Minu selja taga on üks 17. sajandist maal, mille autoriks on Johann Aken, ja sellel maalil on üks kohtu või õiguse mõistmise stseen. Me oleme vanas testamendis ajastus, kus juutid olid juba jõudnud tõotatud maale, kuid neil ei olnud veel kuningaid, aga rahva üle täitsid juhi rolli kohtumõistjad. Üks kohtumõistja oli ka Simpson ja see Simpson oli pikkade kiharatega, pikkade juustega. Nimelt tema vanemad olid ta pühendanud Jumalale, andnud ta templisse üles kasvatada ja tänu sellele ei olnud kordagi tema juukseid lapsepõlvest peale pügatud. Simpsonile meeldis üks võõra rahva või vilistite hulgast sündinud tütarlaps, kellega ta siis ühte heitis. Ja vilistid tahtsid teada, milles peitub Simpsoni jõud, nimelt oli ta väga tugev. Ja nad palusid, et see tütarlaps Delila uuriks välja, milles peitub Simpsoni jõud. See võttis omajagu aega, kuniks Simpson tunnistas oma armsamale, et kui tema juuksed maha lõigata, need juuksed, mida ei ole kunagi pügatud, siis läheb ka temast jõud. Ja siin maali peal me näemegi, kuidas Delila lõikab maha Simpsoni juuksed. Piiblis öeldakse, et need oli 7 kiharat ja selle maali peal lõigatakse juuksed maha ja me näeme, kuidas vilistite sõjamehed juba on valvel, et Simpsonit vangistada. Niimoodi ka juhtub, Simpson võetakse vangi ja ta ei suuda neile vastu panna, kuigi tegemist oli väga väeka mehega, kes oli käsitsi murdud maha lõvi ja tassinud ära ka ühe linna väravad. Simpson võeti vangi ja teda kasutati ka lihtsalt rahva lõbustamiseks ja selle loo moraal on see, et kui ta oli toodud taas välja ühte templisse rahvast lõbustama, ta seoti templi sammaste külge kinni ja selle aja peal olid tema juuksed juba jõudnud hakata kasvama ning Simpson tõmbas sammastest kinni haarates selle templi siis kõigile vilistitele kaela. Seda on ka siin selle maali peal all paremas nurgas kujutatud, kuigi mitte väga hästi näha, aga me näeme, kuidas tempel langeb rahvale peale. Simpson kui kohtumõistja peab ka siin majas meelde tuletama, et isegi kui me inimestena teeme plaane või kui keegi kasutab ka kavalust meie vastu või kui ka kohtumõistjad või õigusemõistjad on ebaõiglased, siis Jumal saadab ikkagi oma õigusega õigust või mõistab oma õigusega õigust ning keegi ei jää ka sugugi karistuseta, kui mitte siin ilmas siis igavese kohtu ees peame me aru oma tegudest andma. Ja olgu seegi siis meeldetuletuseks siin sellel maalil Tallinna raekoja raesaalis.